Filharmonia Śląska to miejsce, które dzisiaj gości Śląską Karuzelę. Cześć, to Sławomir. Cześć, tu Kajra. Dzisiaj wyjątkowy, elegancki odcinek, bo też i wyjątkowe, eleganckie miejsce. Zaczynamy. Panie dyrektorze, idziemy trochę jak do ślubu z Kajrą, tak się czujemy. Ty tak którym- gnasz No bo tutaj dlatego tak celebrujemy muzykę. W związku z właśnie. tym kolejna inna celebracja. Faktycznie tam będziemy podchodzić do pulpitu dyrygenckiego, więc też jakiegoś miejsca faktycznie spotkań, gdzie się tą muzykę i sztukę tworzy. No a faktycznie jest to świątynia muzyki. Bardzo, wydaje mi się, piękna, klasyczna i to co najważniejsze o świetnej akustyce. Tutaj nieważne gdzie zasiądziemy, w którym zakamarku, no odbieramy muzykę bardzo podobnie. No i o to chodzi, tak? Bo tutaj muzyka zawsze na żywo. Czy ona od samego początku tak wyglądała, czy była modernizowana, przebudowywana? Sala koncertowa praktycznie wygląda od samego początku bardzo podobnie. Oczywiście ona jest odświeżona, bardziej scena była w przebudowie 10 lat temu, ona została pogłębiona, bo mamy tam znakomity instrument, organy. W związku z tym nie zawsze tutaj gra tylko orkiestra symfoniczna, ale są też recitale organowe. No i one potrafią zagrać faktycznie też jak orkiestra symfoniczna, a czasami grają razem na jednym koncercie. W związku z tym to, co tu widzimy nad nami, no przepiękne, ponad stuletnie żyrandole, które rozświetlają to miejsce. No i możemy się poczuć po prostu jak w takim salonie, w którym no, muzycy dla nas specjalnie grają, bardzo indywidualnie. To jest bardzo bliski kontakt z muzykami na scenie, co jest też dużym atutem, żeby zobaczyć te emocje z bliska. Taka bliskość właśnie, ja też to czuję, że właściwie można zobaczyć każdy ruch, każdy moment zaangażowania. Wiesz, że każdy po prostu taka łezka potu, która płynie Tak. w stresie, czy... No ale to jest właśnie też ta przewaga, tak? Jak idziemy gdzieś na stadion, no to tam, nie wiem, czy sportowców, czy nawet artystów na tej scenie, no to w zasadzie nadal widzimy przez kamerę, które Tak, są tak. gdzieś tam na ekranach, a tutaj oglądamy bezpośrednio emocje. Nawet myślę, że jesteśmy w stanie chwycić kontakt bezpośrednio z muzykiem. Przecież dyrygent bardzo często zwraca się do publiczności. Z publiczności też jest jakaś interakcja i to jest po prostu na tych koncertach, więc ta interakcja pomiędzy sceną a publicznością tak samo tu następuje. Przychodzi pan czasami wieczorem jeszcze na koncert? Powiem nie czasami, zazwyczaj jestem na koncercie, to rzadko się zdarza, że mnie po prostu nie ma. To jest dla mnie podwójna przyjemność, tak? Bo niby jestem w pracy, że człowiek jednak obserwuje, co się dzieje też wokół koncertu, jak ta publiczność jest tutaj przyjmowana, jakie udogodnienia powinny jeszcze dla niej być, no ale też posłuchać wartości artystycznej, muzycznej, często też ocenić kompozycję, bo przecież wielokrotnie tutaj na scenie są utwory grane po raz pierwszy w historii. W związku z tym też oceniamy to, co się dzieje na bieżąco, ażeby móc wiedzieć, co z tym zrobić dalej. A muzycy stresują się na przykład, jak przychodzi pan na próbę posłuchać, jak wam tam idzie? Ja mam nadzieję, że mamy taką atmosferę, że się w ogóle nie stresujemy tutaj. Chcę, żeby miejsce pracy, no bo to też jest faktycznie miejsce pracy dla muzyków, było taką ostoją do tego życia, które prowadzimy poza pracą, żeby to było miejsce spełnienia też ich wyobraźni artystycznej, bo przecież mamy tutaj prawie 170 muzyków zatrudnionych, bo Filharmonia Śląska to przecież 3 zespoły. To jest orkiestra symfoniczna, prawie 100-osobowa, jest orkiestra kameralna i jest jeszcze do tego chór symfoniczny jako zawodowy. W związku z tym każdy z nich ma aspiracje. Tak. I trzeba te aspiracje gdzieś spróbować nie tylko dogonić, ale nawet wyprzedzać, żeby te aspiracje u artysty non-stop rosły. Bo jeśli muzyk uzna w którymś momencie w życiu, że osiągnął już wszystko, to znaczy, że już nie jest artystą. W artyzmie jest tak, że ciągle gonimy tego króliczka, ale nigdy go nie doganiamy. Musimy coś wymyśleć dla naszych chłopaków w takim razie, bo czasami jak... Oni są spełnionymi artystami. Oni są totalnie spełnionymi artystami.
Natomiast tak sobie myślimy, ponieważ oczywiście w pracy w zespołach są różne problemy i kłopoty. Oczywiście najlepsze są te, które my znamy i z którymi wiemy, jak postępować. Natomiast nie wyobrażam sobie, że jest po prostu około 300 osób i każdy jest indywidualnością i każdy coś przynosi. No potem rola jak gdyby tego przywódcy, że w tym momencie jakiegoś kierownika, szefa artystycznego, no polega na tym, że on swoim kosztem artystycznym musi wzbudzać jakiś podziw, tak? Jakiś entuzjazm, że umie za sobą pociągnąć te 100 osób dokładnie w tej samej sekundzie w tą samą stronę. To już jest wtedy rola tego lidera. No i tak się to zazwyczaj odbywa, tak mi się wydaje, w tych wszystkich takich zespołowych, nawet w sporcie, prawda? Jak nie mamy tego lidera, który ciągnie za sobą, nie mamy do niego zaufania, to zazwyczaj zespół, nawet z genialnych indywidualności, potrafi być tylko przeciętnym zespołem. To prawda. Tak, chyba to najczęściej widzimy po prostu w sporcie niestety, tak, że mamy świetnych zawodników na murawie czy gdziekolwiek w hali, podziwiamy ich, jak gdzieś grają w ligach, a potem tworząc zespół jakiś tam narodowy na przykład, no, często uważamy jakieś niezadowolenie i dziwimy się, jak to jest. No ale brakuje tego lidera, który umie to wszystko spiąć. Jakie cechy musi mieć taki lider? To jest pewnie zawsze uzależnione od tego, jaki zespół się prowadzi i to też jest zbiór indywidualności. Oprócz tego, że te wartości artystyczne to muszą być naprawdę na bardzo wysokim poziomie, a wartości osobowo-psychologiczne, ja bym to tak to nazwał, bo to jest ta komunikacja. Kiedyś dyrygenci inaczej zarządzali orkiestrami. Były to takie zarządzania, jakby powiedzieć, takie typowe, jak w jakimś przemyśle, że tak musi być i koniec, kropka. Dzisiaj bardziej działa się na wyobraźnię i na rozwoju tej wyobraźni muzyków, czyli jest takim partnerem. Jest to inne zarządzanie zasobem ludzkim. W związku z tym to jest kolejna jak gdyby cecha, no i sam charakter człowieka, czyli kim jesteś, jak po prostu w życiu postępujesz. W związku z tym dyrygent jest to bardzo złożony lider. Nie tylko z tych cech jak gdyby umiejętności, ale też właśnie osobowości, duchowości, cechy psychologiczne, to wszystko się zgrywa na jedność. Czy są jakieś przesądy, zanim wejdziemy na scenę? Coś, co muzyk każdy robi przed wejściem tutaj? Całuje, kłania się, No myślę, na przykład głaszcze. aktorzy się często witają ze sceną, mają coś No w takiego. zależności kto. Tak, tutaj myślę, że żadnych takich przesądów nie ma, chyba że gdzieś tam ktoś indywidualnie w jakiś sposób te cechy próbuje uwidocznić. Ale nie mamy czegoś takiego, chyba że spadnie gdzieś tam, nuty spadną na ziemię, to prawda? No to Każdy czasami depcze. tak. Wszyscy depczą. aktorzy. No to są powiedzmy coś takiego, ale tak, żeby każdy indywidualnie w jakiś sposób wchodzą na scenę, nie. Wchodzimy na scenę, na pewno jesteśmy w jakiś sposób, to nawet nie jest powaga, ale to jest po prostu jakaś duchowość taka wstępuje. Ale że to się jest, czuje tutaj. To od razu człowiek się inaczej zachowuje. Zawsze inaczej. kiedy zagdeski, w ogóle scena czy teatralna, czy właśnie, to jest zupełnie inna materia, nie? Tak, To się chodzi w no inną to po materię. prostu jest przestrzeń, tak jak wchodzimy też do kościoła, prawda? To też człowiek się troszkę inaczej zachowuje. Każda przestrzeń ma swój klimat i tak to się odbiera. A czy muzycy mają tutaj swoje stroje na stałe, czy przynoszą je tutaj? Na próby ubieramy się normalnie. Tak. Ale zmieniają budki, jak wchodzą na No scenę. bo u nas jest taki zwyczaj, Że że trzeba. trzeba mieć buty właśnie specjalnie. nie wolno. Nie wolno w prywatnych butach. Na koncert to już jest coś innego. Też faktycznie celebracja, jest strój koncertowy. W zależności od repertuaru to on też jest zmienny, tak? Ale do muzyki klasycznej jest to zazwyczaj frak. A oczywiście odpowiednie buty i koszula, muszka, to wszystko oczywiście jak najbardziej tak, ale są koncerty też o innym zabarwieniu. W związku z tym czasami jest po prostu garnitur, a czasami czarna koszula i spodnie garniturowe. Więc to też się dopasowujemy do kontekstu, co chcemy przekazać. Nie? A w Filharmonii ktoś dba o te kostiumy, czy w sensie, jak to wygląda? Nie ma osoby na etacie, która się tym zajmuje, natomiast faktycznie te stroje daje się do czyszczenia po prostu do profesjonalnych firm. Także jak najbardziej tak. Można powiedzieć, że to jest strój roboczy. Strój roboczy. Tak. No to, czy możemy? Oczywiście, że tak. No, przepiękne to miejsce. Ja rozumiem, że tutaj miejsce dyrygenta. Tak, jest pulpit dyrygencka i podest dyrygencki.
Nie po to, żeby się wywyższyć, tylko po to, żeby było widać z każdego zakamarka sceny ruch dyrygenta. Jego oczywiście gestykulacje nie tylko rąk, no ale oczywiście tak samo mimika twarzy jest niezwykle istotna w pracy dyrygenta. Dyrygent pokazuje praktycznie wszystko, co dzieje się w tym partyturze, czyli w tych nutach. No, jak mamy tutaj 80 osób na scenie, no to generalnie muzycy wiedzą, co będą grać i tak, ale czasami są tak skomplikowane utwory, że co do milisekundy dyrygent pokazuje każde wejście danego instrumentu, co ma zagrać i najlepsze jest to, jak to ma zagrać. Bo nie jest tylko wejście graj, tylko pokaż mi jakąś daną emocję, to co masz przekazać. Czy bycie dyrygentem pomaga w byciu dyrektorem? Pewnie tak, ale to zawsze jest kwestia złożona, bo bycie dyrygentem rozumiemy, co się dzieje na scenie, a faktycznie to jest serce naszej pracy, tak? Muzyka jest w naszych sercach, umysłach, no ale tak samo o nią walczymy werbalnie, czyli w komunikacji z dyrektorem, co chcemy zagrać, jak chcemy, z kim chcemy, więc to na pewno pomaga. Ale rynek pokazuje, że niekoniecznie zawsze tak to jest. Czasami kwestie dyrygenckie mogą przysłonić kwestie pracy w biurze, bo dyrektor takiej instytucji to jednak ma mnóstwo spraw takich typowych, biurowych, związanych i z papierkami, i z przepisami. No i to i tak. Tak, i niestety trzeba to wszystko jeszcze rozumieć, co się podpisuje. A wydawnictwem dzisiejszego odcinka jest Teresa Werner, marzeniami do sukcesu. Filharmonia Śląska to miejsce, które dzisiaj gości Śląską Karuzelę. Jak często pan dyryguje? Ja akurat dyryguję rzadko, z uwagi na to, że mamy dyrektora artystycznego Filharmonii Śląskiej. Jestem z wykształcenia bardziej kompozytorem, znaczy przede wszystkim kompozytorem i zazwyczaj występuję na scenie jako kompozytor, ale często faktycznie też dyryguję tymi swoimi utworami. Natomiast no, mam akurat świetnego dyrektora artystycznego, który jest tylko i wyłącznie jak gdyby zatrudniony do pracy z muzykami w postaci właśnie bycia dyrygentem. Więc mamy takie ułatwienie, bo komunikacja akurat z Jarkiem Szemetem jest naprawdę wspaniała, bo tak samo postrzegamy kwestie muzyczne, co powoduje to, że nie trzeba używać tylu słów, żeby wiedzieć, jak ma być. Skąd w ogóle się wziął w życiu pana pomysł, żeby zostać muzykiem, żeby tworzyć utwory, kompozycje i żeby dyrygować? To bardzo proste. Mając chyba 5 lat, mama odkryła u mnie słuch absolutny. O, jak fajnie! No i umiałem nazywać dźwięki, no i mama gdzieś tam grywała różne dźwięki na fortepianie i w taki sposób odgadywałem bez żadnego pudła. No i cóż, no, nastała szkoła muzyczna. No a potem Haruwa. Naprawdę, to jest 20 lat ciężkiej pracy, ale przyjemnej. Jednak muzyka jest takim chyba sposobem na życie i pasją. Ja się zastanawiam, bo widzę tutaj kontrabasy, czy muzycy grają na swoich instrumentach, czy to są... To jest tak, że w takiej orkiestrze, no my tutaj na Podorędziu mamy kilkaset instrumentów, bo są grupy instrumentów, że jeden muzyk gra na kilkunastu albo kilkudziesięciu instrumentach, tak jak perkusja, no z tyłu jest tam ogrom instrumentów perkusyjnych. W związku z tym wiele z tych instrumentów jest w posiadaniu filharmoników, ale część instrumentów, w szczególności jeżeli chodzi o instrumenty smyczkowe, albo przede wszystkim smyczkowe, część chce mieć własne instrumenty, a więc wtedy to nie jest tak, że ktoś przynosi i jak gdyby filharmonia na tym korzysta. Na zasadzie, że filharmonia wynajmuje ten instrument od muzyka na rzecz prób i koncertów. A który instrument jest najdroższy? Pomijając organy. No, organy to jest faktycznie parę milionów złotych. Wow! My dzisiaj tutaj widzimy tylko przód tego instrumentu, ale proszę mi wierzyć, że to jest instrument, który sięga w głąb.
kilku metrów i w zasadzie to jest jakby taki no, domek jednorodzinny przynajmniej, mnóstwo mechaniki. A tak, no myślę, że fortepian, który jest pod nami, pod sceną są 4 fortepiany Są jakieś koncertowe. zapadnie? Tak, tutaj Wow. mamy specjalną windę. A faktycznie. Specjalna winda, która zjeżdża na dół i tam dobieramy fortepian do repertuaru, do artysty, więc jest kilka fortepianów do wyboru. No to są też bardzo drogie instrumenty, ale też odpowiednia jakość obsługi tych instrumentów, tak? To wszystko musi mieć specjalne parametry wilgotności, bo te instrumenty to w dużej mierze gdzieś tam jest drewno, Tak. a drewno wiemy, że muszą być odpowiednio konserwowane. W związku z tym, jak się nie spełnia pewnych standardów, to instrument może się no, nie tylko rozpaść, ale może zmienić nawet barwę swojego brzmienia, co przy tak fachowych instrumentach no, jest wręcz niepożądane, bo może się okazać, że instrument będzie wręcz do wyrzucenia. Macie kogoś, kto specjalnie dba o instrumenty? Oczywiście, że tak i to nie jest tak, że jedna osoba dba o wszystkie instrumenty, bo to też są specjalizacje, tak? Do fortepianu czy do instrumentów klawiszowych i to jest odpowiednia osoba, a o instrumenty, które muzycy noszą ze sobą, to jak gdyby oni Sami. tak, posiadają już umiejętności, otrzymują odpowiednie narzędzia, całą kosmetykę, że tak powiem, do tych instrumentów, żeby utrzymać je w należytym stanie. Jakich kompozytorów chciałby Pan najbardziej na przykład usłyszeć tutaj w Filharmonii? No mamy to szczęście, że każdego roku to kilkuset kompozytorów tutaj słyszymy. Także to jest wielkie bogactwo. Ja bym powiedział, że chciałbym dać tą możliwość, że tutaj odkryjemy kompozytora, który bardzo szybko zrobi no, w cudzysłowie karierę, tak? Ale że jego muzyka będzie tak piękna, że będzie trafiać do bardzo szerokiego grona odbiorców, no i będzie rozsławiać Filharmonię, Śląsk na całym świecie. Więc moją rolą jest też, żeby tutaj wskrzeszać artyzm, wskrzeszać muzyków, żeby pokazywać ich na rynek, że mamy tutaj wspaniałych muzyków. No muzyka filmowa chyba jest taką, Oj, taką dziedziną, która bardzo szybko zyskuje rozgłos. Jeżeli film jest sukcesem, to Tak, często... tylko tu ja się często tak zastanawiam, na jak długo ta muzyka może zostać, tak? Mamy Chopina, który przetrwał 200 lat i nie sądzimy, że kiedykolwiek ktoś o nim zapomni. Czy w muzyce filmowej będzie podobnie? Tutaj mam pewne wątpliwości. Czy ta muzyka zostanie na pokolenia? Tego nie wiem. W związku z tym wydaje się, że ta wartość, którą my tutaj tworzymy, może być tą wartością, która będzie najlepszą inwestycją na tysiące nawet lat, bo ta muzyka, którą my gramy, no to słuchajcie, ona jest tworzona jakieś 400 lat dopiero, prawda? I gramy tą muzykę, która 400 lat temu powstała. W związku z tym to ma taki chyba dodatkowy smaczek, że obcujemy z czymś, co 300 lat temu ktoś tam po raz pierwszy słyszał i my dzisiaj słuchamy tego w innej interpretacji, ale ciągle to samo. I to, że ciągle jest żywe. Tak, I tak naprawdę, ciągle to z że nami ma się- żyje. Tak. Jeżeli można powiedzieć o czymś, że jest nieśmiertelne, to jest nieśmiertelne. Tak. To Dlatego, że cały czas sztuka żyje. ma tą taką siłę, prawda, że jest nieśmiertelna, łączy pokolenia, łączy narody, no ma wiele wybitnych cech, o które no, ciężko gdzieś zabiegać w innym miejscu. Chciałbym, żeby za mojej kadencji no, powstało kilka takich kompozycji, które wejdą w ten kanon i za 1000 lat ktoś powie, to było tu w Katowicach, w Filharmonii Śląskiej, tam było to pierwsze wykonanie pod dyrekcją jakiegoś dyrygenta. A proszę powiedzieć, jakie Pan lubi pisać utwory? Ja w mojej muzyce często odwołuję się do korzeni swoich, czyli do miejsca, w którym jesteśmy na Śląsku. A powstał tak zwany taki nurt muzyki industrialnej, gdzie łączę naturalne brzmienie orkiestry z nagranymi miejscami industrialnymi, typu huta, kopalnia i tak dalej. Tak, są takie i to na scenie razem współgra. Tak? W tym samym czasie te dwa różne światy może tworzyć jedną kompozycję. Trudno mi nazwać, żeby to było dzieło. To nie już do mojej oceny. Ale powiem szczerze, że akurat ten nurt industrialny bardzo często jest grywany nie tylko w polskich filharmoniach, ale również poza granicami kraju. Więc to fajnie rozsławia w taki nowoczesny sposób poprzez sztukę ten region. No a drugą rzeczą, którą wszyscy mówią o mojej muzyce, że ona jest bardzo obrazowa,
może nie filmowa, ale jest bardzo obrazowa i te obrazy często są jakby podparte wieloma symbolami z życia nas otaczającego. Chociażby taki przykład, ostatnio skomponowałem utwór, który opowiada o życiu Mikołaja Kopernika na zamówienie miasta Toruń i tamtejszej filharmonii. Utwór, który zawiera wszystkie ważne daty z życia Kopernika, jego osiągnięć, ale nie tylko jako astronoma, ale też jako matematyka, jako prawnika, jako duchownego i za pomocą muzyki można w pełni opisać jego dokonania z tych dziedzin. No i tutaj taka ciekawostka, bo utwór powstawał na 550. urodziny Mikołaja Kopernika i miał mieć tylko jedno wykonanie i w ciągu roku miał ich chyba 14. W związku z tym to też tak fajnie pokazuje, jak ten nurt takich symboli może gdzieś inspirować do prezentacji. A gdzieś utrwalono, gdzieś będziemy mogli posłuchać? Tak, zostało już utrwalone to dwukrotnie, raz na koncercie przez Polskie Radio i drugi raz przez Filharmoników Śląskich. Już normalnie jest dostępne w internecie. Super. No i nazywa się tak, troszkę podobieństwa tutaj mamy do jego największego dzieła, które znamy, czyli o obrotach sfer niebieskich, tak? A to nazywa się po prostu Taniec sfer niebieskich. Pięknie. Piękna nazwa. Także to miejsce, które ma ponad stuletnią gdzieś tam tradycję, tak? Jak wspomniałem, że chociażby tu był pierwszy koncert Ignacego Jana Paderewskiego, to było miejsce wielu ważnych spotkań społecznie, nawet politycznie, ale też sportowych, zanim powstała tutaj Filharmonia Śląska. W związku z tym miejsce bardzo, bardzo szczególne, no i my staramy się tą najnowszą historią, nadal też szczegóły, te bardzo ważne wydarzenia dodawać każdego roku. Więc spotykacie się tutaj z genialnymi dyrygentami, solistami, wspomniane premiery, ale to co ważne, też tworzymy nową jakość, nowe wydarzenia na rynku. Chociażby, podążając z duchem czasu, mamy tutaj koncerty z hologramem. Orkiestra gra z To hologramem. ja tak się zastanawiałam, ten rzutnik, który tam jest. To akurat nie do tego, to jest kawałek nowej technologii, ale Filharmonia Śląska ma jedyną salę koncertową w Europie z ekranem do hologramów. To jest tak zwany ekran głowy. Cudownie. No i możecie być tutaj świadkami raz na 2 miesiące, że ten hologram jest tutaj wśród nas. Czyli troszkę do tych legend nawiążemy, te duchy są wśród nas. No i faktycznie ten hologram, on gra z orkiestrą na żywo. Coś niebywałego. No i podążając jak gdyby dalej za nowymi technologiami, powstał cały festiwal muzyki do gier komputerowych. Coś absolutnie nowego, co Państwo możecie nie kojarzyć, że to Filharmonia może coś takiego robić, no ale tam też jest muzyka symfoniczna. My wskrzeszamy partytury, bo muzyka do gier komputerowych nie zawsze ma ten zapis partyturowy, czyli coś, co muzycy mają na pulpicie, mogą z tego grać. My to na nowo jak gdyby tworzymy, a potem to już dla publiczności odtwarzamy w katowickim chociażby spotku. W związku z tym tu nie tylko jest historia, ale tu się tworzy historia na przyszłość. Ja tu muszę zapytać, skorzystać z tego, że dyrektor takiego miejsca jest ze mną. Czy są jakieś legendy związane z tym miejscem? Pewnie, że są. Tutaj myślę, że pewnie moi pracownicy, którzy już są też dłużej niż ja tutaj, pewnie by tutaj coś pięknego poopowiadali. Ale jest kilka takich wspaniałych nazwisk związanych właśnie z Filharmonikami Śląskimi, jak Karol Stryja, który tutaj przybył do nas jeszcze raz po śmierci. No i mówi się, że ten duch czasami się tutaj z nami unosi w różnych takich niesprecyzowanych sytuacjach. A zdarzają się na przykład w orkiestrze romanse, a potem małżeństwa? Czy w regulaminie? Nie. Nie życia prywatnego nikt nie może tu żadnym regulaminem zabronić, tak? Bo to regulaminy są typowe, tak jak chyba dla większości miejsc publicznych. Natomiast to, że miłość nie zna granic, prawda? Tak sprzyja tyle czasu, muzyka. Więc jak najbardziej są małżeństwa faktycznie w instytucji, to chyba jest praktycznie w każdej dziedzinie tak samo. Więc zarówno wśród muzyków, jak i też przecież Filharmonia to nie tylko ta część artystyczna, ale też biurowa, więc jak najbardziej miłość jest wszędzie. A czy zdarzyły się zaręczyny na przykład w Filharmonii? Czy wśród muzyków tego nie powiem, bo nie znam takiego przypadku, ale
Pewnie się zdarzyła taka historia, ale na pewno wiem, że tutaj jak gdyby osoby z zewnątrz chciały w specjalny sposób celebrować i wynajęły filharmonię, żeby taką swoją uroczystość właśnie tutaj na scenie odbyć. Czuję fantazję w tym miejscu i radość i myślę, że Państwu się też udziela. Dziękujemy pięknie za gościnę, dziękujemy za Pana czas, za to, że mogliśmy lepiej poznać to miejsce. Wielka radość, cudownie się z Wami rozmawia, bo ja nie czuję, że jestem wypytywany. Ja czuję po prostu, jakbyśmy po prostu opowiadali faktycznie o życiu, w którym bardzo pięknie to czujecie i ja myślę, że jakbyście po prostu byli stąd. Oj, bardzo nam Najpiękniejszy miło. komplement. Ślicznie dziękujemy. Z Dziękujemy Państwem widzimy bardzo. się już za tydzień. Do zobaczenia.